السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan kajian Tazkiyatun Nufus kita. Yang sebelumnya kita ambil hikmah dari kisah Nabi Yusuf, yang mana yang paling besar bagi beliau itu bukanlah kerajaan Mesir, tetapi kerajaan iman. Makna kerajaan atau kekuasaan iman, artinya iman yang selalu berkuasa. Sedangkan nafsu dan syaitan dan dunia tidak pernah berkuasa di hati beliau. Ditandai dengan apa? Ditandai dengan beliau tidak pernah menyebutkan kesalahan atau memberitahu orang lain akan keburukan saudaranya, aib saudaranya. Ndak pernah. Sampai beliau meninggal pun ndak pernah beliau sebutkan aib atau keburukan saudaranya. Ya, ndak pernah, bayangkan, Masya Allah. Kalau awak acok dan acok lo bertobat. Kadang lai baco istighfar sudah tu, kadang lupo. Nabi Yusuf ndak pernah. Dan itu sajak umur 10 sampai maningga, ndak pernah. Bayangkan, ndak pernah, Masya Allah. Kemudian amanah, kan itu tang sabalumnya. Memegang amanah. Jan carito-caritoan, ya ndak ado beliau caritoan dah. Dan amanah tu beliau pegang umur 7 atau 8 tahun. Itu salah satu daripada hikmah yang kita ambil. Kita lanjutkan, masih dalam surat Yusuf. Kita buka ayat 92. Halaman 246. 246. Diawali, Bapak Ibu, saudara Nabi Yusuf ko hampir 2 tahun bolak-baliak ka Mesir untuk mambali gandum dan makanan. Dan 2 tahun tu dalam beberapa kali pertemuan, ndak tahu dunsanaknyo ko bahaso itu adalah Nabi Yusuf. Tapi Nabi Yusuf tahu bana ko dek awak, cek. Dunsanak awak, tahu bana. Dan saudaranyo ko, a kasalahannyo dulu. Artinyo, manyampakan jauah ke negeri Yang urang tu sandiri indak tahu di ma, kama Nabi Yusuf setelah itu. Nah, katiko basobok tadi, Nabi Yusuf cuman manyabuik di ayat 89 seperti yang kita baca patang, yaitu, "Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun?" Kalau bahaso awaknyo, lai takana a nan pernah engkau perbuat dahulu kepada Yusuf dan saudaranya? Lai takana di Uda a nan pernah Uda pabuek dulu? Indak dibaconyo apo kasalahannyo doh. Lai takana sajo. Barulah tersadar saudaranyo ko. Ruponyo iduik baru. Ruponyo lah jadi panguasa, lah jadi urang kini. Di ateh wak ndak manga-manga no jo wak ruponyo. Nan niaik awak ka marandahan inyo, ruponyo kalau lah nan ka tinggi tu, tinggi jo. Nah, di ayat 92 tu, yang kita bahas kini, apa ucapan Nabi Yusuf ka saudaranyo yang lah mangakui? Kalau bahaso awaknyo lah taparogok ubek salah, eh. Lai takana. Lah tibo di awak na, tibo na salah teh. Ndak bisa lari lai. Jo urang nan wak jahek sari tu bana sobok no nten. Ndak jo urang lain lai tu. Ayo mangakunyo salah. Di ayat 91 pangakuannyo tadi saudaranyo tu. "Qalu tallahi laqad atharakallahu alaina wa in kunna lakhatiin." Sungguh Allah telah memuliakan engkau, melebihkan engkau atas kami, dan sungguh kami adalah kunna, kunna ko batasydid nun tu, kami ko iyolah sabana-bana, tu bahaso awak. Kunna, kami ko iyolah sabana-bana, pakai lo la, sungguah lo la. Iyolah sabana-bana, ado tambah lo sungguah baliak. Bang baco na tu. Kami ko iyolah sabana-bana, tu kunna. Kalau la sungguah lo baliak, bang baco na. Ha. Kami ko iyolah sabana-bana, iyo sabana-bana lah babuek salah. Ah, mangakunyo lai. Baka lai, urang tu di muko awak. Lah mangaku dunsanaknyo buek salah, a cek Nabi Yusuf, "Qala la tasriba alaikumul yaum." Urang ko kalah manyarah ko. Kok ka dipangan-pangan salalai. Tapi Nabi Yusuf mangecek, "Pada hari ini tidak ada cercaan terhadap kamu." Itu dulu. A makna tasrib? Tidak ada cercaan. Dalam tafsirnyo, tidak akan mengungkit kesalahan maso lalu. Ndak ka baungkik-ungkik gai lai doh. Tadi tu sakadar tanyo sajo. Nan kasalahan lamo ndak ka baungkik doh. A akhlak di siko, Nabi Yusuf ndak muah maungkik-ungkik salah urang. Ndak muah lo maungkik. Baliau batanyo tu pun dek untuak maingekan sia baliau sajo. Lai takana, itu sajo lah. A nan lah babuek ka si Yusuf dahulu, manganan sajo. Nan baliau sandiri ndak ka muah lo maungkik. Kesalahan awak a nan acok maungkik-ungkik. Jankan maungkik kesalahan, maungkik kebaikan sajo dilarang ndak dalam agamo? Dilarang. Maungkik-ungkik kebaikan awak, eh. Apo lai maungkik-ungkik sadakah. Pambarian. Ambo lah baragiah ka si anu, ambo lah, abih nah. Apo lai tadanga lo di urang nan diagiah. Abih, saabih-abih nah. Seperti batu yang di atasnya ada tanah ditimpa hujan labek. Samalaman lo hujan nah. Aleh, bara tingga aleh. Licin. Fatarakahu salda. Bulek licin batu tu dinyo. Ndak ado tingga. Maungkik-ungkik pambarian, salah ndak buliah. Apo lai maungkik kesalahan. Induak-induak nan acok, apak-apak sakali-sakali. Induak-induak kalau acok nan sari-sari ungkik no tu. Tu ndak buliah no dalam agamo tu. Taha lo guno no babaco, kadang takajuik lo urang kadang. Alah guno no baco no itu. Cangang lo urang kadang mandanga dinyo. Nyo kajadian tu lah lamo, tu nah. Alah guno no baungkik-ungkik. Jadi maungkik-ungkik salah ko ndak buliah. Mancari-cari salah. Mancukia-cukia salah, ndak buliah tu. Apo lai babaco bana. Ana Nabi Yusuf tu ceknyo. La tasriba alaikumul yaum. Ndak ka baungkik salah tu lai doh. Ndak ado ka babukak carito lamo tu, ya sudah, sudah. Nan sudah tu, nan dulu sudah tu sudah, nan abih, abih. Abih. Di awak kalau bangih, jan dibaco nan lamo-lamo, ndak buliah. Kana bana. Jan diungkik-ungkik nan lamo-lamo. Takana dek uda, awak anu dek uda dulu, awak tolong uda dulu. Ndak paralu dibaco tu doh. Alo kesalahan uda ko ndak paralu lai baco doh. Model itu lo ado kesalahan urang ka awak. Basobok wak jo urang tu. Ndak usah diungkik. Ah, diungkik no samo jo mambukak luka lama. Luka lama berdarah kembali, ya. Jadi lah basaok salamo. Babukak lo jaik no baliak. Ah, kalau luko lah lamo ko babukak jaiknyo, tu agak lamo maubek no liak. Dak samudah nan partamo luko no ubek no tu doh. Dan urang nan basalah ko nan ditakuiknyo, Bapak Ibu. Dibaco urang tu baliak salahnyo, takuik no nah. Deknyo lah tahu inyo salah tu nah. Ah, ka dibaconyo di urang tu, diulang no baliak kasalahan awak tu, takuik no awak tu. Ah, kini ko ndak amuah urang tu mambaco, elok nano caro. Ah, makonyo kalau batangka-tangka, adonyo ka mambaco nan lamo, kaji, lai takana kaji, ndak buliah baco nan lamo-lamo, ndak usah buka-buka. Ndak buliah, ndak usah baco-baco. Kebaikan awak se ndak buliah baco doh. Maungkik kebaikan nan lamo se ndak buliah doh. Apo lai maungkik kesalahan urang nan lamo, jan. Nan sudah, sudah. Tu nan partamo. Nan kaduo, "Yaghfirullahu lakum." Acek Nabi Yusuf siko, "Yaghfirullahu lakum." Di doanyo. Nan dulu ndak ka baungkik doh, Da. Nan dulu sudah, sudahlah. Semoga Allah ampuni doso-doso Uda sadonyo. Wa huwa arhamur rahimin. Dan Dialah Allah yang Maha Penyayang di antaro nan panyayang-panyayang. Allah tu nan paliang panyayang di antaro nan panyayang. A yang dilakukan Nabi Yusuf ka urang nan lah manyakiti baliau, mandoakan ampunan. Awak ado sakik ati ka urang, ubeknyo nan partamo, bia ilang sakik ati wak tu, doakannyo ampunan. Tu cek ulama. Kesalahan awak, awak doakan keburukan, ko salah gadang. Apo lai wak bapijak batenggek, baso awak no, di hadis Nabi, "Hati-hati dengan doa orang yang dizalimi." Batenggek lo sinan. Ambo kan dizaliminyo. Ambo dizaliminyo. Ambo doaan ko mah kabua ko mah, cek. Mustajab doa ko ko mah, cek. Ambo kan dizaliminyo, cek. Ndak batenggek di situ doh. Itu kelas standar tu. Standar kelas wak. Tapi kalau ingin naiak kelas yang prof no weh. Kelas pro istilahnyo. Naiaklah kelas alai mandoakan ampunan untuak urang nan manzalimi. Barek kah ko, Pak? Iyo bacubo muah tu. Mambayangan sabarek. Contoh salah sangketa tanah. Sangketo tanah. Iyo, awak dek bodoh. Iyo, tanah sandi urang. Inyo dek santiang pandai jo jaksa, pandai jo hakim, pandai lo jo pangacara. Inyo urang lah biaso sinan. Manang baliau. Arato ko lah sajak di nenek awak, sajak dulu lai ko. Tibo-tibo nyo ngakui ratonyo. Ah, bisa bapindah tangan dengan berbagai macam cara. Rumah awak tagak lo situ, bayangan. Rumah awak tagak situ. Ado waktu eksekusi no, nah, ya. Datang buldozer kadang-kadang. Ah, mandorong rumah tu. Marampaki rumah tu. Pas rumah tu dirampaki, ka manonton urang sabalik. Wak tagak lo sinan. Ah, baco. Ha, itu tu. Kalau talakik di awak mambaco di apak ibu, "Ya Allah, ambo tahu nyo bamain balakang, ya Allah. Tapi ampuni doso no, ya Allah." Itu cek awak. "Ampuni doso no, ya Allah. Jan gara-gara iko inyo masuak narako, ya Allah. Jan gara-gara iko nyo masuak narako, ibo ambo dinyo, ya Allah, ampuni doso no, ya Allah." Ah, tu yo balompek an apak sarugo. Bambuang an sarugo. Sia ko, sia no. Oh, nyo lacok na marasai sano masuak sarugo kan. Ndak ado. Ah, tu nan dikarajoan Nabi Yusuf tu. Sajak bilo lo karajoan, ndak kini san doh, kecek ulama. Ndak pas basobok tu san doh. Sajak baliau dimasuakan ka dalam sumua lah itu doanyo. Karano baliau sangat takut kalau sempat Nabi Yakub berang, ayahnyo. Tahu Nabi Yakub kajadian ko, berang ndak Nabi Yakub? Apaknyo tahu kajadian parangai dunsanaknyo ko. Kajadian nan tahu apaknyo apo? Dimakan serigala, itu nan tahunyo. Cuman ati ndak badatak doh. Ah, itu feeling weh. Ndak badatak ati dimakan serigala doh. Baduto anak ko, tapi bukti manuduah baduto ndak lo ado doh. Singgo dalam, anu, dilema lah Nabi Yakub ko taruih. Bakacamuak. Tapi anak ko iyo ditutuik rapeknyo lo anu ko. Parangainyo teh, ndak muah lo nyo bukak kapak. Kanyo nyo tahu lo, kalau sempat Nabi Yakub berang didoakan dek Nabi Yakub, ah, kualat anak ko sadonyo. Nabi Yusuf itu lo nan dicamehnyo. Sempat ayahnyo tahu, mandoa, ko nabi nan ka mandoa wah, ndak ka salamaik dunsanaknyo sudah ko doh. Mako mandoa lo dalam sumua, 3 hari 3 malam masuak urang ka dalam sumua. Tibo di awak 3 hari 3 malam masuak urang dalam sumua, ado awak. Ya Allah. Jan sampai gara-gara iko jatuah azab Engkau ka dunsanak ambo, ya Allah. Ambo ibo jo dunsanak ambo. Ampuni dosono, ya Allah. Sajak di sumua. Satiok takana dunsanaknyo, idoanyo, "Ampuni dunsanak ambo, ya Allah. Ampuni dunsanak ambo, ya Allah." Tarnyato kecek ulama, ubek sakik ati namonyo. Baa caro mailangan sakik ati? Doakan ampunan untuak urang nan manyakiti. Tu ubek. Kalau ndak wak doaan urang tu doh, untuang-untuang, kau banyak doa, untuang-untuang. Kecek no kano doh. Banyak badoa buruak-buruak, tambah buruak ati ko dinyo. Tu ba doakan kebaikan. Pas sadang sakik ati tu baco. Pas sadang takana, pas lo sakik ati. Angkek tangan waktu tu. Ampuni no, ya Allah. Kan padiah doh mambaco tah. Dak sadang elok ati ka inyo baco, dak sadang sakik ati tu. Takana urang tu bakacamuak sakik ati tu. Angkek tangan kali. Ampuni no, ya Allah. Jan sampai gara-gara iko nyo masuak narako, ya Allah. Ampuni no, ya Allah. Ulang-ulang doa tu. Sampai ati ko tanang dek. Alah tanangnyo, betul. Kalau model tu, geleng-geleng kapalo lo malaikat yang caliak. Ko lah sarugo nak payah ko. Levelnyo ko lah di ateh malaikat. Ha. Nah, tu, Pak. Ubek. Tu ubek tu. Ubek sakik ati. Dan maningkatkan darajat. Kalau ndak itu, nak karajoan, sakik ati ko akan sampai mati tabao. Bahkan tarucap dari lisan, ndak ka mauhan sampai mati doh. Tu bahayonyo. Dan itu mambahayakan sia, diri surang. Mambahayoan diri awak surang. Jadi, yang partamo, jan ungkik-ungkik kasalahan urang. Ndak paralu dikana-kana, ndak paralu diungkik-ungkik kasalahan urang. Tu dulu. Kok takana jo nyo, doa ampunan untuak urang tu. Seperti yang dilakukan oleh Nabi Yusuf. Lalu, ayat 93, caliak lanjutannyo. Ubek salanjutnyo lai. Kalau masuak ubek ciek dah. Resep ko kadang kan ndak ciek dah. "Idhhabu biqamisi hadza faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira." Pergilah kalian pulang baliak ka Palestina, jo mambaok qamis. Jadi, bahaso Arabnyo sabananyo bukan gamis. Qamis. Qamis. Ko baju qamis. Cuman mambaco qaf ko payah lo di lidah ko, qamis. Gamis. Lebih ringan di lidah, kan gitu. Faalquhu, lakokan ka wajah Nabi Yakub, ka ayah. Ya'ti basira, maka dia akan bisa melihat. Melihat kembali. Di siko, ko ado saketek sindiran halus dari Nabi Yusuf. Tapi nyo manasihati jo sindiran. A nan dibaconyo. Saharusnyo di siko kan, "Faalquhu ala wajhi abuna atau abana." Lakokan ka wajah ayah wak. Kan ayah wak. Bako ayahku. Saharusnyo kan ayah wak. Nyo ngecek ka sia? Ka dunsanaknyo saya. Bakoknyo baliau mambaco, kecek ulama, ayahku. Ko nasihat aluih, pi tamparannyo kareh, bantuak malokok jo pungguang ladiang. Taraso di dunsanaknyo waktu tu. Ko Da, baliaklah Uda ka Palestina baliak. Ah, tibo di Palestina, lakokan baju gamis ambo ko ka wajah ayah ambo. Eh, tu takajuik den. Ayah awak tu Da, konten. Maksudnyo, kecek ulama, parangai Uda salamo ko ka ayah ndak bantuak parangai anak jo ayah. Mandutoi ayah sen karajo. Manyusahan rang gaek sen karajo. Kalau bahaso kasanyo, tu ndak rang gaek wak no. Tu ambo surang tu punyo rang gaek no. Uda ndak rang gaek gitu doh. Parangai ndak bantuak ka rang gaek no. Yo terpukul dunsanaknyo waktu tu. Dek kata-kata abi saketek ke. Ayahku, untuk urang ndak punyo apak urang oleh dah, ha, tu lah. Tapi aluih mainnyo. Bantuak apak wak surang rasonyo. Aluih, artinyo, kalau manasihati urang, yo agak malereng-lereng saketek tu paralu. Ndak paralu na badangkang-dangkang na deh. Tembak-tembak tapek, tembak penalti, tembak pisang kan buliah jo sakali-sakali. Tapi lain lo gol, kalau gol tu ah, tembak pisang tu, lain lo padiah no urang mancaliak. Apo lai menit 95 tu. Tembak ko bantuak ndak ka masuak, pi masuak. Kalau tibo di awak no, baso no, lalu lah badarah baru tahu, ah, teh. Tapi kalau di mo di korang lah, diang wak lah siap-siap mananti. Tapi kalau jo silet tu, sangkuak ndak badarah. Eh, darah dalam lo lai. Lah di ino-inoan. Ha, itulah kiro-kiro. Nasihat mode itu. Ah, kemudian, ubek nan kaduo tadi tu, ayat 93, "Wa'tuni bi ahlikum ajma'in." Bawalah, wa'tuni, bawalah kepadaku seluruh keluarga kalian, ajma'in, sadonyo. Kok lah punyo cucu, baok cucu gai kamari. Lah punyo cicit, baok cicit gai kamari. Sado alahe. Ha, sadono. Jan ado nan tingga, baok kamari sadonyo. Ka manga? Bia ambo manangguang iduik kalian siko sadono. Aratinyo, membalas keburukan dengan kebaikan. Kecek ulama, ubek sakik ati tu, itu berbuat baik kepado urang nan jahek ka awak. Tadi kalau doaan, "Ya Allah, ampuni nono, ya Allah." Lai bulldozer no rumah awak. Lai bulldozer no rumah awak. Ya ampun, doman, ka manangih doa. Yo dari nenek-nenek rumah situ dulu, eh. Kok ndak manangih antah no ka. Ai doa no ampuni urang ko, ya Allah. Badoa antah. Sudah tu, kalau ado balabiah rasaki, bantan lo kano. Ado labiah rasaki, diagiah lo nyo. Diagiah lo anak-anaknyo. Nan mambulldozer rumah tu. Tu ubek. Ayo bambuang ka sarugo no. Tu nah kira. Hah? Yo kan ndak masuak ado bambuangan lah itu nah. Kalau masuak ko tantu ado pintu-pintu no. Kalau bambuangan ndak ado lah itu. Balompek. Ha. Ah, tu nan dikarajoan Nabi Yusuf. Kan kajinyo tazkiyatun nafs. Ndak na kamudian Nabi Yusuf saluruh kaluarga. Nan manyakik ko ditangguang iduik sakaluarganyo, kan ndak talok lai doh ko doh. Yo, untuak kaluarga awak se payah baru tu neh. Apo lai dunsanak bara sadonyo? 11. 11 keluarga nan ka ditangguang cucu-cucunyo. Tantu iyo Nabi Yusuf sia. A pangkaiknyo, bara lo aratonyo, tantu cocok pulo. Tibo di awak, minimal salekan sapitih ka sakuihnyo. Tu minimal. Wak sakik ati ka nyo ko. Anggota awak kicuah no. Ka sakik ati awak dah. Tu lah. Lah usia doh dari kadai tu. Basoboknyo salekan pitih ka nyo. Itu baik sakik ati tu. Nyo lah tahu lo ko. Sobok jo lah takuiknyo tu. Takana dinyo dah. Pas sobok jan dibaco-baco. Jan dibaco. Sambia bajalan tu doa jo, "Ya Allah, ampuni doso no, ya Allah, mulai kicuah no sari. Ampuni, ya Allah, jan sampai diazab no di akhirat, ya Allah." Basobok, lah ka bali anak-anak, bah. Lah ka pai salek lah tigak matuih kan. Tu caro minimal. Ndak na ka ditangguang iduiknyo sakeluarga, eh. Salekan se. Atau ndak na 100 ribu kok banyak na, bali limau agak sakilo sabalun no pai. Agiah ka tangan. Kok kirim ka anak se. Ubek sakik ati tu. Pi ambo caliak dari tadi banyak senyum-senyum tereng. Tereng senyum. Ndak luruih senyumnyo ambo caliak dah. Agak senyum tapi agak tereng gitu. Tu ubek. Ubek tu, Pak. Tapi ado akhlak yang tersembunyi di siko ciek lai. Atu ko kajian tafsir namonyo. Nan disuruah oleh Nabi Yusuf kan dunsanaknyo, "Bawalah keluarga kalian semua." Tapi ndak ado nyo ngecek bawa ayah jo ibu sakali. Keluarga dunsanak se suruahnyo bawa. Ayah ba, ndak ado suruahnyo datang dah. Ibu ba, ndak ado suruah datang. Ba kok ndak disuruahnyo ayahnyo jo ibunyo datang? Walaupun ibu kanduang baliau lah maningga, ibu dari dunsanak lain kan ibu jo doh. Ndak ado suruah datang. Kecek ulama, di situlah sangat halusnya akhlak Nabi Yusuf. Atu, kalau manyuruah dunsanak datang ka rumah wak, tu buliah. Tapi manyuruah urang gaek datang ka rumah anak, tu doso di baliau. Da bisa uda datang ka rumah, da biaso wak salevel samo dunsanak. Tapi manyuruah urang gaek datang ka rumah anak, bisa ayah datang ka rumah ayah, doso di Nabi Yusuf. Karano anak manyuruah urang gaek ndak buliah. Saharusnyo awak datang, cuman Nabi Yusuf mauruih ciek nagara makan urang, eh. Ndak mungkin lo baliau pulang ladoh. Ndak mungkin baliau pulang ladoh. Disampailah pasan ko dek saudaranyo ka Nabi Yakub. Kecek Yusuf, "Baok kaluarga kami ken sadonyo." "Ambo ndak ado disuruahnyo?" "Ndak." Acek Nabi Yakub, "Yo aluih na anak ambo ko, eh. Aluih na, ndak amuah na manyuruah. Bialah ambo se datang. Kalau ambo se datang, ndak badoso na doh, tahu ni," cek. Jadi kalau urang gaek se datang ka rumah anak, ndak baa doh. Tapi manyuruah datang, ako nan doso. Bayangkan, Bapak Ibu, manyuruah urang gaek datang ka rumah sajo, lai badoso di Nabi Yusuf. Dalam agamo tu doso sabananyo. Apo lai manyuruah urang gaek wak karajo di rumah. Bara kurang aja, kurang aja, bos. Eh, agak kareh suaro, bos. Bara lah ka kurang aja no. "Mak, ko lah kamalaian lo, Mak. Bisa Mak datang kamari?" Kurang aja no. Kecekan salama, insya Allah mungkin saminggu lai ko kayaknyo lah kamalaian. Lah doh. Kalau tibo lo, alhamdulillah, ko indak, indak. Tapi jan disuruah. Jan disuruah. Manyuruah urang gaek ko doso. Apo lai manitipan anak. TPA, tempat penitipan anak. Sia? Ka inek no. Ka inyiak no. Yo tibo dek urang gaek tu tarimo rasonyo. Sanang lah atinyo. Tapi nan awak badoso. Kacuali urang gaek ko mintak, "Antaan cucu mari ko taragak," janyo. Ndak ado. Atau liau datang ka rumah. Buliah ajo. Manyuruah urang gaek, tu nan pantang bagi anak. Kalau ka jadi anak nan soleh, kan. Apo lai telepon, "Bisa kamari salah, Mak." Ah, kamari salah, Mak. Ah, koko nan ndak buliah. Atau tinggal Pak surang, ya. Tinggal Pak surang. Ah, banyak nah doso, Pak. Apak ko taniang sajo. Ya, nenek-nenek ko sanang lah jo cucunyo pado jo apak tu. Ya. Nan inyiak ko lah makan nasi dingin di rumah. Banyak nah doso anak ko. Tapi kecek ulama itu mah. Kenapa Nabi Yusuf ndak mengatakan, "Baok ayah"? Karano dalam agamo, menyuruh orang tua adalah dosa. Jadi ko bagi-bagi awak nan masih punyo urang gaek. Kalau kaingin jo urang gaek tu, kabai sajo. Kalau ndak dikabai, doso lo, Pak. Tapi jan sakali-kali manyuruah. Manyuruah datang kah? Kok dapek awak nan datang ka rumah urang gaek. Tu nan batua. Bisa, Pak, datang mari, Pak? Bisa, Mak, dak tibo, Mak? Jan. Jan. Jan sakali-kali cubo. Durako awak sacaro anu. Apo lai manyuruah karajo datang tu. Manga maunyian anak awak, awak ka pai karajo. Tu kurang aja namo. Kecuali permintaan urang gaek, ndak ado. Jan dititip-titip lo di tampek penitipan anak, bialah jo amak sen. Amak langang lo di rumah, wah, kalau cucu sanang lo ati. Ndak ado. Ndak ado. Ko enek ko lah sakik-sakik, lutuik no lah sakik, cucu lesek. Yo, cucu lesek, kaki sakik, wah. Alah panek lah mangaja kini kamari. Alah tibo ni laman-laman muko jalan lo. Alah pakek-pakek ilo gaek ko, ya Allah. Parangai anak. Nan urang gaek bapalo. Malero cucu mah bapalo liau. Nan awak nan badoso sabagai anak. Kini tu, Bapak Ibu, tentang tambahan, yaitu jan maungkik-ungkik kesalahan urang, baik baru ataupun lah lamo, apo lai lah lamo, jan diungkik-ungkik. Basobok jo urang tu biaso sajolah, bantuak ndak tarjadi apa-apa teh. Kemudian, kalau ado awak sakik ati ka urang tu, kesalahan urang tu, doaan ka Allah agar diampuni dek Allah. Kemudian, agiahnyo hadiah minimal. Ka urang nan awak sakik ati tadi, agiahnyo hadiah. Kalau bisa, model Nabi Yusuf tadi, tangguang iduiknyo dek awak. Kalau indak, minimal mambari hadiah. Kemudian, jan sakali-kali manyuruah urang gaek. Kemudian pesan dari Buya Hamka, kisah Nabi Yusuf ko dalam tafsir beliau menulis, umat saat ini mengambil sampurehnyo, dicampaknyo santannyo. Saharusnyo apo? Ambiak santannyo, buang sampurehnyo. Yo alah panek-panek mangukua biasonyo. Kukua, kukua lamo ko namonyo? Pangua. Karadan, apo namonyo? Garudan. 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 Apo, Pak? Garudan. Garudan. Ha. Lah panek tu, tu barameh. Lah dapek pati santan, bacampakkan ka laman. Sampureh nan samo ambiak. Tu tacangang lah urang dinyo. Arti karajo tu batua salah? Salah. Salah tu kecek Buya Hamka, umat saat ini karajo no nan aneh-aneh sajo. Yo kan aneh karajo, cako bacampakan santan no. Ah, bacampan santan. Ndak, di kami sampureh no sen non. Agak bapikia lo urang ni. Karajo aneh no. Ah, karajo aneh umat kini kecek Buya Hamka tu. Kalau ado bulan purnama, kalau awak sadang hamil, kalau ingin anak ko laki-laki nan gagah model Nabi Yusuf, sadang bulan purnama tu, jo bulan cahayo purnama tu baco surek Yusuf. Ah tu, bia gagah anak bantuak Nabi Yusuf. Ah tu sampureh no, ambiak no, no, no. Ah, bacampan santan no. Nan santan no, nan santan ko. Nan akhlak Nabi Yusuf tu nan santan. Indak bantuak doh. Kalau bantuak ko luaran, sampureh. Yo, kalau bantuak ko bantuak apak nan model itu, ko model itu jo tu nyo. Ndak ka bantuak Nabi Yusuf, eh, tu doh. Cucuran atok ko ndak ka jauah-jauah nah, nah. Mimpi satunyo. Agak-agak nan lai tu nyo. Khayal satunyo. Yo, apak no sia, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko bantuaknyo sia? Mirip Nabi Muhammad, Nabi Yakub, Ishak, Nabi Yakub, nabi-nabi. Apak no gagah tu gagah-gagah lo ka bawah. Ya. Ya, awak sakana lo sia awak. Ndak amuah jo baco bulan purnama tu, gitu doh. Ndak talok jo itu, gitu doh. Dikecek Buya Hamka, ajan mode-mode tu karajo lai. Nan inti-inti mode tadi tu salah diambiak dek awak. Nan lain-lain tu, dak usah. Kok dapek mode Nabi Yusuf, alhamdulillah. Tapi nan intinyo adalah akhlak beliau nan inti tu, nan santannyo. Mungkin itu, Bapak Ibu. Talabiah takurang, mohon maaf. Ado nan ka batanyo? Rasonyo ndak paralu ditanyo gitu doh. Nyo paralu dikajoan sajo. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.